Perhatikan kawan saat dimana kita melakukan pengelasan plastik, yaitu kita menggunakan metode dimana pengelasan kita lakukan dengan menggoyang ujung stick, yaitu dari kanan ke kiri atau dari kiri ke kanan, terus menerus digoyang ujungnya ya. Terus dengan nanti akan menghasilkan hasil yang sangat bagus dan rapi seperti gambar video ini ya kawan.